Callapa, ukatsti yasta comunidad Vituyo, uksa tuqitwa yasta purt'anipxaraki yatiqiri wawanaka, yatichirinakampi, yasta arunt'añäni mayni yatichiri Octavia Paza Chura, jupakisankaraki David Aguilar, ukatxa Walter Huanca pachawa, yasta janikis sum qillqt'atäkiti, jupanakax aksankt'apxi kimsa yatichiri, yatiqiri wawanaksa purt'anipxaraki. Kunjaskisa, aruskipt'añäni jilata Octavio, kawkhanktasa, aruskipt'añäni. Nanakaxa purt'anitwa khaysa provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa, unidad educativa Vituya uksata, ¿no? Entonces, akampixa kimsa kutiwa purt'anxapta kullakanaka, jilanaka, khitinakatix akankapktan, mä qawqhantax uñt'xapxituwa, y akaski wawanakas jisk'itanakakan ukhaw purt'anipxäna, jichhanakax ña waynatatxiw kullaka. Entonces, nayaxa arunt'awayañ munta yatichirjama 20 provincias pacharu, 20 provincias, y invitación nanakax apanipxaraktwa, a ver, mä vocalista nanakax thaqt'apta a nivel 20 provincia, ukspacharu nanakax invit'apta, khitinakasa interesados, purt'anipxasma, celular nayax jayt'awayaxawa, a ver, sawayañäni, 68 16 74 28, uka numeroru jawst'anipxita, vocalista nanakax thaqt'apta kullaka, ¿no? Entonces, nanakaxa siguipuni ukhaysa irnaqt'apta, jichhasa contratonakax waljaniw aka grupon utji. Entonces, jupanakaruxa, a ver, mä semana, por ejemplo, sarawayapxa, Sorata uksaru sarawayapxa. Uksatxa purt'anipxaxa, uka San Roque uksaruki kullaka. Entonces, walja irnaqawinaka wawanakaxa mistxapxañä, ¿no? Entonces, nayasa Diosaru agradect'awayta aka ratuna, porque wawanakax, gracias a Dios, wal sarantapxta khaysana, ukhamaraki autoridades originarias, jupanakasa walipuniw yanapt'apxarakit, ¿no? Entonces, secretaria general akankaskiwa kullakaxa, jupax compañt'apxitu, comunidad irpnaqiri jupax, ¿no? Ukhamarakiwa honorable alcalde municipal Santiago de Callapa, uksatsa yanapt'asipxarakitu, walipuniw jupanakaxa mä wawakiwa, nanakaru mä autoridadsa nuktapkitas, ukhama nukt'apxitu. Entonces, nanakax wali kusisitapta, wali yatichirinakaxa, uksarux nayrarux sarantayasipkakixa kullaka. Waliki jilata, aka wawanaka kuna cursonkxisa, qhawqha maranixapxis jilata, ukat qhawqha tiemporakisa yatiqt'apxi aka tukt'awinaka? Wawitanakaxa capaz que imillitanakaxa tercero, maynax cuartonki, chikataxa cuarto hasta sextokama jupanakaxa. Taqi cursotaw. Mä sapa yatichirinki uka escuelax, ¿no? Entonces, multigrado, ukhama yaticht'ataski. Entonces, jisk'itanakax utjaraki jupanakax igual, ña yatiqapkaraki ukan, ¿no? Ukaw kullaka. Wali askiwa jilata yatichiri Octavio Apaza, ukhamatxa wawanakar ch'amañcht'askakim, contrato ukanaks ña phuqhant'ataxsaw. Hasta jichhasti juk'ampi contrato ukanaks utjakpana ñawa graduaciones ukanakas purt'aniraki. Ukatakisti kawknir jakhuwir jawsant'anipxasma, khitisa contrato ukanaksa firmant'aski jilata yatichiri? Akan directora utt'atawa, estudiante Elías Condori, jupaw. Amparayt'ama. A ver, alza la mano. Yaqha numeroraki. 68 16 74 28. Ukapa número. Waliki, jilata yatichiri, ukhamatxa yasta uka jakhuwinakaru yasta jawsant'anipxata, ña umt'ayapxaraktama. Ukhamaxa kunjaskisa sañäni, ukhamatxa yasta yatichiri, yatiqiri wawa Elías. Mándale saludo a tu mamá, a tu papá, a tus abuelitas, tus hermanas te están escuchando en la provincia. Y bueno, quiero mandar saludos a mi mamá, a mi abuelita, si me está escuchando, y también a mi tía Maribel, y casi a todos. Y necesitamos un cantante en este grupo, y casi a las 20 provincias decimos. Eso nomás quiero decir. Muchas gracias, ukhamatxa yasta mayni cantante, ukawar thaqhataskaraki sasina qhanañcht'araki, ukhamas mayni kullakitam aruskipt'añän. ¿Qué te llamas? ¿Cuántos años tienes? Yo me llamo Mariluz Condori Fabián. Tengo 9 años, 10 años. ¿Qué tiempo ya estás tocando este? ¿Qué se llama lo que estás tocando eso? ¿Qué tiempo estás? ¿Tiempo? Ajá. ¿2 años, 3 años? Un año. Ah, un año ya has aprendido. Sí. Mándale saludo a tu mamá, a tu papá, te están escuchando ahorita. Yo quisiera mandar a mi mamá saludo, si me está escuchando. Solo, y quiero decir también, quiero mandar saludo a mi abuelita y eso nomás. Gracias. ¿Vos querés mandarte saludo? Ya, ¿qué te llamas? Belén Condori Laquipe. Ya, mándale saludo, tu mamá te está viendo ahorita. Quiero mandar a mi mamá, tal vez me esté escuchando. Eso no quiero decir. Gracias, sañäni, ukhamat jupas arunt'asiraki, jilat kullakanaka, jilata yatichiri, anchitasti kuna k'uchirt'äwimpis sarant'askakiñäni, ukatwa mayninakas arunt'asirakini. O alguien más quiere mandar saludo. Janiki yas arunt'asiñ munxapxiti, ukhamatxa arunt'añäni kullakita Alicia Condori, jupaxa secretaria general comunidad Vituya, uksan irpxart'askaraki, kullakita, waliki, jumasa purt'ayantaxa aka yatiqiri wawanaksa sañäni, juparusa yuspagart'ataraki. Ukhamata yas jichhasti k'uchirt'äwinakampi sarant'askakiñäni, pachar atipxañataki. Jilata yatichiri, kawknir k'uchirt'äwinakampi sarant'añäni, jumankiwa, yasta ukatakisti ampara t'axirt'äwinakampi katuqt'apxañäni. Jilata David, kawkinktas jilata David? Kawkaktas. Kamisaki jilata David, fiesta aymara wakichäwir purt'aniwayta, waliki jilata David. Waliki jilata, taqi chuymampi nanaka jallallt'awayapta, aka wawitanakampi, kunamtixa instrumento, wali uka, ucha, nanakaxa irnaqt'awayapta khuri provincia Pacajes, entonces, wali taqi chuymampi arumtawa taqpachaniru, jilata. Walik, walik jilata David, yasta juma askinjampini saxo phusantañ yatitataxa. Aski, ukhama jilata. Nayra jisk'asaxa awichan phusañapay phusaskiripachataxa, ukat yatiqawayta, ¿no? Ukat pinkilluru sarxarxa. Ah, pinkilluru ukxarux. Ukat saxor purxta. Saxor, walik, walik, walik. A ver, may phusant'asmasti. Ist'apxañapatak, a ver, kunjam phusan. Ah, uka mä esencia jay ukay, ¿no? Ukaxa bajo. Tenor. Tenor, ah, jis tenor, jay ukhama. Waliki nayraqataru jumaxa yatichirjama wawanakaru yatist'askakim phusant'aña. Wali, wali jilata, ¿no? Wali, akxarun askispaw tarqa phust'äwimpi purt'anipxasma. Askispaw uka. ¿No ve? Oh, ukaru purt'anipxaw. Walik, walik jilata David Aguilar, jaypampi aruskipt'a. A ver, kullakita Alicia Condori, kawkinktas ukan thaqtapxamcha kullakitar, jalkat'anim kullakita. Jallalla, makat'anim jupaxa, ya secretario general aka comunidad Vituyo, jay uksa tuqitay jupaw p'iqincht'araki, sas walipuni mä kayut pä kayut wal thuqt'asiskaraki. Waliki kullaka Alicia purt'aniwaytaxa, kamisaki. Waliki jilata, kunamatix nayraqata jallallt'añ munta aka fiesta aymara Radio San Gabriel, aka niya Bolivia markpachanwa isch'ukipxaraki, khitinakatix aymara yatipki ukanaka, kullakanaka, ukhamaraki jilatanaka, kullakanaka isch'ukipxaraki, ¿no? Taqi aka provincia Pacajes, nayraqat arumt'asiñ munta provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa. Ya. Ukhamaraki comunidad Wana Grande, y kunamatixa unidad educativa Vituya, uka lugarat nanaka purt'aniyapta, jupa yatiqir wawanakampi, ukhamaraki yatichiri hermanonakampi purt'anipta, y jichhüruxa k'uchirt'ayañataki, walja chaqan isch'ukt'askapxarakpacha, yaqhipaxa yapumpi, uywampi, ukhamaw khaysan sarnaqataraki, hermano. Y nanakasti isch'ukipxaraktwa, ukatwa jichhürus akaru kusist'iri purt'anipxarakta, hermano. Walik, waliki kullakita Alicia, khaysa, aka sistanwa comunidad Vituyo tuqin jallu purxataskit janicha. Y akurunakaxa phaxsaqt'awiwa, y naya arumt'awiñ munta autoridades, kunjamatix jupanak irphart'asipki, hermano subcentral, hermano Santiago Liquipi, ukhamaraki hermana Vicenta Flores, jupanakaw irphart'askapxi comunidad Wana Grande. Y nanaka irphart'asipkaraktwa, comunidad originaria Vituya, uksan irphart'asipkta secretaria general mi persona, consejo educativo hermano Wilson, ukhamaraki hermana Maribel, jupanakawa irphart'asipki, jallallt'añ muntwa, jupa profesor Octavio, jupax wawanakar yaticht'ixa, ukham jayllint'aña, ¿no? Entonces, jupa jallallt'atawa. Jumanakar jallallt'añ munapxaraksmaw, hermano, akankasipki, hermano, kixa, a ver, hermano Andrés, hermano Franklin, akankasipkiwa, hermana, ukhamaraki kullakaxa, sullkaxa, Daría Condori, hermano Limber, jupanakampi compañt'anipta, ¿no? K'uchirtir purt'anipta, hermano. Waliki, janit thuqunt'awaysna. Thuqunt'awañäni jumampi jilata. Sipas, mä kayut, pä kayut, kullaka Juanampi, ukham, yasta uka jilatanakampi, ukham. Sí. ¿No? Thuqunt'awañäni, ukaruxa kusist'irix purt'anipxaraki. Waliki kullaka Alicia, yas arunt'awaytaw maymaya jilat kullakanakasa, khaysa provincia Pacajes tuqin San Gabriel Radio, walipuni ist'apxarakixa. Nanaka uksan jilpach isch'ukipta, ¿no? Sintonía total, jay ukhamay, ¿no? Sí. Jayp'u alwata isch'ukipta, ¿no? Y jallallt'awiñ munaraktwa, hermano alcalde, kunamat irphart'aski municipio Santiago de Callapa, ¿no? Proyectonakampi sarantaski, hasta niya kulminkapxarakta aka gestión 2024, hermano. K'achat, k'achat. Sí, tukuyapxaxaya. Ya está, ukatxa. Wali, kunam irphart'ayast, pero comunidadan markachirinakaw sapxitani, wali irphart'awitaw, janiw sasas, ¿no? Wali kullakita Alicia, purt'aniwayta wawanakamp chikt'at. Sí, yuspagarpini, hermano. Jallallt'atata. Jallalla. La nueva Estrellita y su nuevo Amanecer, jaypanakaru jilat kullakanaka. Adelante.